lah a gam hoi pen, ka pu ka pau teu lenna, belcha bukim lou atiu chu, chidang namdang te ho chun, gam thum lang a sotauve, India, Burma, Bangladesh chu. Kuki country chu ahi, Kuki country ahi. Chin Kuki thisan a thon hitahen, Manipur Kuki thisan, Bangladesh gam a Kuki ho thisan lou, Burma gam a Kuki ho thisan a thon hitahen, gam tum u nahi hen. Vannoiya sa minthang sa, Kuki ana hilou ham, vannoi na het kit na ding, lei Pathen ho dalha a, ka bel u o van Pathen, nang ka ngaichat pen u ahi. Khanglui khangthah suhtuh them, nangma bou nahi e. Chin Kuki thisan a thon hitahen, Manipur Kuki thisan, Bangladesh gam a Kuki ho thisan lou, Burma gam a Kuki ho thisan a thon hitahen, gam tum u nahi hen. Vannoiya gam nom gam hoi, atam in tam jing jongle, ka pu ka pau te toupha gam, chung Pathen eipeh nau gam, hin tui theng a lonna gam, mol le lhang ho le phaicham ho, thil dang toh ka te pouve, ka ngaisang pen uve. Chin Kuki thisan a thon hitahen, Manipur Kuki thisan, Bangladesh gam a Kuki ho thisan lou, Burma gam a Kuki ho thisan a thon hitahen, gam tum u nahi hen. Gam tum kipon nahi hen. Tuni hin i gamsung uva jat ni ding thu tobang ana hi chan le thului ho hi themkhat in seidoh thei nadiuvin ahin, tuti tah a thului behseh a chan hi tapon, lengkhang a lengvai ana pote le eimite, Kukite, kipolkhom dan le kisinsah dan ho tunia hi ihin sei ding u ahin. Hiche 1900 le ijat ham khat vel langa hi vannoiya vai ana hom a, vai ana pu sapkangte hi gam pumpi hi ahin pu u ahin. Eiho ipu ipa teu chu tun kum a pat na hi ini chen u, igam leiset ho hi koimacha um masanga hi ini tou phau ahin. Hijeh chun igam u ta ini kihetna sese u gamsung chu ana huhtum uvin, ipu ipa teuvin ana vengbit uvin ahin ahi. Chutoh kilhonin khankho le dan hoitah sela nei nam mite chu ini hiuvin, ahinla phat le nikho ahung chal in ahin, sapkangte, British te chun vannoi hi ahin pu uvin, eiho gamsunga ahung lut uvin, ipu ipa te ho toh chun ana kihou thei behseh pouvin, amaho noiya punsah ding itiu le, ipu ipa teu chu ana nop lou jeh uvin chun, 1904 masanga hi, hoilai ham nagam u tia hi, ipu ipa teu chu ana doh u ahin, ipu ipa teuvin amaho koma chun, igam leiset u hi 1904 laiya hi ana kopi uva le amahon jong igam leiset u hi tulaiya sei dinga gam map kiti chu, amahon hilai gam sese hi ahom uve ti chu ana kai u ahin. Hiche ipu ipa te hi mi kitah, Pathen khat seh ana hou, kivaipohna khat seh bou nei, chonna jong khat seh bou nei a, kicheh chetna hi ana hing u ahin. Ipu ipa te ho in ho jong tulai inei tapouvin, ipu te ipa teuvin chun in thupi tahtah kiti le, tulai a thupi pen chu building ahitan, hiche lai khanga in thupi tah hin sa ding chu kum 3 kum 4 kigong jui ahin, ipu te ipa te in sah jong beh neo khat sei ta diu le hen. Ipu te ipa teu hin in ana sah ding teng ule hin, sutpi ding hi gikha lai avom kei, ahilou le silai avom kei hi ana lah jiuva, sutpi ding pa vang hi apeh ahin, hiti changpha ahin, hiche chu sutpi ahin, asah dan chu hiti vel a hi sa ahin, hiche sutpi hi leinoi langa jong hi lam khat gaval cheng hi ana vui lut jiu ahin, chutoh kilhon a chu sutpi a jong hi kisialna thei jong ana hi ahi. Sutpi a hi mihem khat jong kisial a le koiman amu thei pon ahi. Sutpi lit dan chu ahin, hitobang in ahin sah ding teng u chun, changgao ho jeng jong hi, khaodip pon, jal chunga hi, thul li thul nga chang hi ana nei jiu ahin, hitia chu chosah cholhang thupi tah ahi, detchatna ding ahi, ana kigong jiu ahin, chutoh kilhon in chun, leng khang ahin, British te vai ahin pu ding pon lang u ahitan, masanga chu ipu ipa te ho hi galhat, gal minthang, galsat minthang, galhat kiti ho hi a in nai chi teng le hin, gallu kilah lai hi jeh in, gallu amitha jat chu alu ahin pu a, chule hiche sutpi sutcha, chosah cholhang, lengval, inkam lah dunga chu amitha ho hi alu hi, ban neicha hi, pari ngai tai ana tah u ahi in. Hiche alu ho ana kitah hoisel uvin, hilai mun a, hiche pa katha, hiche pa hi athah hah dan, hiche pa tha hi bei in, tia hi, gal lu ana kitah jui uva, khat le khat akikholai len to teng ule, gal lu ho umchan, hilai a katha, hiche pa, hiche pa ti hi, hiti hin banga, hiche pa, hiche pa hi, hiche ti hin, hiche pa katha hin, hiche pa hi alamkai pa u hin, hiche pa hi langkam a adin pa hin, hiche pa hiche ti a hin, ahat dan hiche pa hi ti ahi. Ipute ipate ho hin, amitha ho gal lu chu banga ana kitah jiu hin hi. Hichu lengkhang a gal lu kilah lai hi. Chutoh kilhon a chu, sa that thim, sa man thim, sa pu thim pan jong sa lu hi ana lah jui a. Hitia chu, lengval hen lang, inkam hen lang, ahilou le suhpi suhcha, chosa cholhang jouse hi, asa jouse chu ana go jui ahi hi. Chutoh kilhon a chu, sa that thim, sa man thim pa jong chu, ama koma agache jui teng chule, ama hi kei sangin achungnung joi, kei sangin samat asang jon kapha jou poi ti chu, asa lu ho chu sim a le, tekah khatna chu aman 1000 atha jou a le, khatpa chu 2000 lang ana kitah le, kei sangin ha chung chungnung ati in, hiche na chunga chu, sakol ijat atha am, vompi ijat atha am, ti hin ana kive jui uvin. Seilou bia hi, pute pate hi, achungnung ding kiti hi, kei kachungnung e tilouva, ana toh uva hi, ana vetsah jui u ana hi ding ahi. Hia chu, ana toh pau hin, ipute ipateu, achungnung vetsahna kiphongdoh lou chu va chu, ana phongdoh jiu ahin hi. Sa lu ho jeng jong hi, pute pate ho hin, sapang ana kho teng u hin, tehse hen lang, apa hijong le, sa lu pang hi, akhosah penpen chu phatah a akhosah jeh le, inpipa hijong le akhoh in, hiche inpipa hi hen lang, ahilou le midang tehse hen lang, koi hijong le, sa lu pang khoh ho hin, sa ijat ham khat chu atha a, alupang akhohpi teng chule, aman jong kipa vetsahna a, alhal ho jui in, salha khohpi jui in, hiin chun vo khat athat jui in, ahilou le ponsil khat, hiti chun jubel, dangka bel ho khat ana kidoh jui in, ana chep jui uvin, salha kouna in ana neipi jui uvin ahin hi. Chutoh kilhon a, sa ijat ham khat atha a, sang lang ahinna teng le hin, sa ijat ana bol jui uvin ahi. Chutoh kilhon in chun, ahung tou cha le ahile, sapang te hi thum lama pat in, eiho gam a ahung lhung tauvin, eiho gam a ahung lhung pat uvin, sapang te, British te hin, hiin chun, in ikisah lai pouvin, 1904 lai ahi, nagam u hoilai ham ti pat in, pute pate hin, ana kou u le, chua chu, gam leiset, tulai a sei dinga, ajo a sei tauvin, gam map kiti chu ana kai u ahi tauvin ahin hi. Ahin, hiche lai in chun, eiho Sahso lama, eiho Phaicham gam a hi, solsap ana hin tin, solsap hi British sepai jalamkai pa ti mai ding hin tin, ama hi, hiche Mapithel, tua Chatong, Lamlai, Lote kiti dam chung langa Mapithel dingpi langa hi ana ha um jin, chutoh kilhon in chun hiche solsat hile, helam hi ahung kingai lhon in, hijeh chun amani hi phat chomkhat tah in ana che tan tin, agom lama sei dingin chun ahung kichen lhon tan ahile, chuin Pu Solsat hin helam hi tekah khat khatna sei dinga chu, ache chena hi pute, ka pute ho hin tulai pao a ana put jiu ahi. Hiche Mapithin Dingpi lamlai a patna hi atoupoh jiu chu chunglam solam, chingphei lam, lamlai chingphei lam a chu solsat aga um khah ding le thu ahin thotna, lamlai chingphei lam a hin toupoh vo ati le, pute ho hin tulai pao a hi atoupoh kit lou hi. Hitan Sareikhong kom lam hiche lamlai chingphei lam a chu phat chomkhat jou teng le ahung suhkhum lhah teng, lamlai le ahung lhun teng kit le chun, Thoubal lam a chu solsat in helam chu hin poh vo tahi thu alhah teng chule, lamlai chingphei te hon lam chun ahin pohsah jiu ahi. Hiche lai a hi Lengkhang a hi Pi Helam hi lengnu a ana pang ti ding ana hi ahi. Chutoh kilhon in chun phat chomkhat pi ahung chen ahile, hiche Sangkai gam hi Pu Solsat in Helam toh ana kichen jeh in, Pi Helam tangopna dinga tia chingphei gam ana hi in, hiche chu Solsat British pa chun gammang gamrai ana pe a, Helam tangopna dinga hi British rai khat ahi, Sangkai gam jong hi, ti ahi. Ahile, hiche langa lengvai ana poh lai uva, Sappam te hon hinkho ana man lai uva hi, phaipi a le solam Chahsat Nambui langa kona hi thu kisepto jui a, tulai a ihet lou maithei u, ihet maithei u ahin, Theosebung kiti hi alang alanga dinga thu kipoto teni hiche lai hetthei dinga chu phaipi a pat a hi khat hin ahin poh a, Theosebung a hi akoi jui. Theosebung a pat a hi Chahsat lam, chung langa, Nambui langa pat a hi khat hung lheisuh a, khat pa in ahung thah, phaipi a pat chu la, atoupoh, tou lhei kit, langkhat langa phaipi a pat chun, chung langa pat chu la kit na, noi langa hi asuhpoh kit ahi. Hitia hi ana um in Theosebung hi. Ahile, hiche Theosebung a hi, ka pute ho chu hitin asei uvin ahi. Lhami kilem ati uvin. Hiche lhami kilem ati hi, lhami te hi, lhomi te hi, mihing mel pu in aum thei uvin. Ahinla, mihing hisah a ikihou uva, ichen ikivahkhompi a, ikiloipi a le, gamla aphat teng uva, ahi teng chule, amei hi asatdoh jiuvin, chuche teng chule, alho hina chu potdoh, alhai jui teng chule, lho tabang bang ahi tiuvin, ahat dan chu, mihing tuh jou, tuh ngoi jou ahipon, lho hina chu potdoh, ahat in. Hiche bang in chun, lhomi kilem atiuvin. Hiche Sapkang te thusep pa hi, hiche Theosebung a pa hi, alet dan dan chu pute ho hi, in kam ti jen ahi tin ana sei uvin ahi. Hiche in kam ti jen pa hi, ahat dan chu, hiche Theosebung kiti hi, alang alanga thu kilah tona mun ahi jeh in chun, phaipi a pat na Sahso lam thu kipeh tona mun ahi jeh in chun, hiche Sapkang te thu hin poh chu koimacha in akhoi kop ngei lou, koimacha in jong ima lo thei lou lai ahi. Hiche Theosebung a hi keng lam bou ana hi in, tuin vang Asian Highway a kache tan ahi. Ahin chulai khang a chu Ken lam ho ana hi in. Loi kang kot hi pute in aham ham a hi mi hi kipel thei, kipel thei lou, kipel thei a hi ana um ve ati na hi. Chutoh kilhon in chun pute ho hin hiche Theosia phung a hi thil ana kai jiuvin, loi kang kot a hin thingthal, kolbu, chang le min ti ho hi, ala thing ipi hijongle itin ana kai jiuvin. Hiche Theosia phung a hi Lhomi Kilem tia ana het ji pau. British te thusep pa, ti thuna pa, ama hi alhai jui teng le hin, atum huh huh jingin, ahusa jong chu api dup dup jingin, lei ho jong hi akithing diu ve atiuvin. Chutoh kilhon a chu, hiche Theosia phung Muljang a pat na hi avet jiu hi, pute ho hin. Tu, tulbul bul te kiti ho, lhakao, February, March, April, hiti lang le hin. Vutvai a kot jin chun, mi tampi lam lha lai hi jin chun, vutvai ko liuvin, loi kang kot na thil akikai eu chit chu jin chun, vutvai jong hi sa jing ahi ve hi. Chutoh kilhon a chun, hiche Lhomi Kilem ati Theosia phung a pat na thusep pa hi, alhai suh chu, anung chu, avet nou chu pute ho hin, ama mel amu lou vangin, vutvai khu hi, vantum bung lama hin akitung in, hilai, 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 hilai apatai ti chu, alungthim uva asutu thei uvin, amel cheh uvin, ahe uvin ahin hi. Alhai suh chu, Mongnel jang lang, Jangangpokpi lang, lhai suh jang chu, sao tah gei chu hetna anei uvin ahin hi. Hiche lai khang a chu, vutvai khu a kona chu, pute in amat doh u ahin. Hiche Theosia phung a hi, pute ho hin, Mikang te ho hi, thilpu a hung ding ahitauve, kile pau, thu kila tu ding te, ti ahet doh jui jiuvin chun, amon jat ave nom ho hin, Muljang a ana tou, ana kitou, ana tou jui uvin, Sapkang te, thula pa, lhai kiho chu. Apet nin mu tahih jongle, vutvai khu kitun ding a, kitun a konin chun, het nom le vet nom nan, Muljang a chu ana tou jui uvin. Loi kang kot a thil kai toh komin, ana um jui uvin. Ahin, Sapkang te, thusap pa, thula pa, ahung lhai teng chule, nei o no vo, ati ding pon ahin hi. Mi hon, ahung lhung masang peh a chu, ahusa hile, alhai hu, tum hu hu ho chu, ajah jiuvin. Lhomi Kilem, tiu ti, hiche mi hahpa, le, thula pa, thusep pa chu, chingthei tah in, ana otdoh jiuvin, lampi a kinga a, thingpu, thingsui, thingsat, hon le, ana kihe uvin, ama chu, vang tangin hitin alhaisah uvin, alhaina ding dom a chu, ana lhaisah jiuvin ahin hi. Chutoh kilhon a hi, hiche Theosia phung kiti chu, hoilai hiam tia le, tulai a, Kol ho hat imang jo u tan tin, eimi te pau hi, ani ni na mang in tabang in um tan, hilai mun chu, tua, Mahadev itiu chu, masanga chu Theosia phung ana kiti ahi le hin hi. Hijeh a chu, tua Mahadev, Mahadev itiu hi. Chulai chu, Mahadev hi, kihen lou, ping jong ping lou hi. Khonunga, Sapkang te in, ida nu va. Mahadev, Mahadev in tiu le. Mahadev ti lou hi, ahet na ding inei lou, mai tiu hi hi. Amavang, mi lui hon vang, akihen na na hin hi. Theosia phung tin, tuni gei in, akihen na hin hi. Chutoh kilhon in chun, igamsung uva hi nei le, hetman loupi in, hiche British te toh hin, ihung kisat noi tan, ikisat lou chu kisei hi em le, tahon jong hesoh kei ding ho hi in, British te toh hin, ikisat ding ho hi, pute pate ho hin, jo ding le jo lou ding hi ana boipi pouvin ahi. Sappao te jong ithei dau, eihon jong sappao te jong ithei dau, ikithei da cheh cheh uve ni ni ahi. Khat ten jong eiho ithei dau ahi, eihon jong khat te ithei dau ahi. Ipi dinga kithei da u ihiu ham tile, vannoi vaipote, lengkhang ahi jeh a leng vaipote chu anop nop a hing thei lou eiho gam a. Tekahna chu tun Bibethel a hung ding a le, hiche dongkot na hi, ai na kihim jui a, dongkot na kikhah jui hi. Chutoh kilhon a chu, sappao te chu adei banga hung lut thei lou ahi ve ahi. Hia chu Pathen pu in dongkot akikhah in, ai kihim in, ai kam kha kibol in, nikho ni le kihong ding ahi in, ni 20 le hong in ati le. Chutoh kilhon a chu nikho ni 10 ti le, ahung asei ding jeh a chu ahung a le, sappao te, British te chu ahung ti mo le, Simangpa koma hi lampi, lam chu ahin kithum a, inpipa haosapu toh hi kihou theina ding phat hi ahin kilah jui ahi, ahi hi. Chutoh kilhon a hin ithei da hi jing u hi mun jong hin, eihon jong hin sappao te hi amaho dan u hi koi kigot ji uvin ithei nom pouvin, ini ni uva hi kilungnop mo cheh a hi i um u hi. Khat te jong achonna suh kei kigot jeh a hi, pu te hi nom lou. Tun kum a pat na i gam leiset chu koi ham, koi noi a kikon ding ham ati jeh uva chu, jo le jo lou ding hi ana boipi lou hi. Pasal bol ding ahi ati le abol jing u hi. Tulai a eiho tobang ahi pon ahi. Hijeh chun thempu ho le inpi te ho hi, lhang inpi ho ana kihouto chan uvin, chuti ahi, kisahpi ngai tai ati u ahi. Hiche lai phat na chu solsot hi le helam hi nomtah a ana kichen ahi, hinkho ni man ahi in. Ahile, hichea kona chu ihung kisah lou le hin, agomna na sei dinga chu, kum 3 le akeh hi ikisah lou hi, kum 3 val ahi. Ahin, amahon jong ijou pouve, eihon jong amaho ijou dih pouve, thi vang amaho tam thi. Ajeh chu ibola ini thao, ini hat ti hom tile, agam umdan ahetthem lou nau khat ahi in, kum 10 lampi, kum 10 val lang hi, hisap ding um ahi vang uva hi. Agam umdan ahetthem lou khat na, pute ho hi, achihnau hi hoiya, sappao te chu, ikidin tepi thei ho itile, jun ning le e ning la a kona hi, pute ho hin, jun ning le e ning a kona hi, ahom uva le, kah mei lou chini ati ho chu hung potdoh ahi. Ahile, kah dinga chu kangpi kah hi nei got pum diu le, kah soh jat nei ti. Hia chu, nomtah a hi tol lou hi, choh lou dia hi, ana kisuhdoh thei, ana kihondoh thei jeh uva hi, sappao te ana kichat lou na khat ahi. Chea konin chun, sappao te ini hat tha theina ho chu, meichan sese ahipon, pute pate ana chih dan chu, gulgu le uphoh gu ni la uvin, hiche gulgu le uphoh gu hi, tengcha thalpi, amu a hi thangkhat khat heba isuh kei jongle, agu nei ahin, mi pao a sei ma poison jou ahin. Hiche jeh chun, atheu a, athi hung vet po, athi avun akeh po po uva le, hiche sappao te ho chu kijen thei lou hi. Itobang lou hoitah tah in kipoh vang a dam thei lou hi. Thi teitei ahi hi. Hiche jeh a chu ini tam thao ahi hi. Ahivangin, kum 3 le akeh hi, ini kidong uvin. Neh ding inei tapouve. Neh ding ilhasam tauve ahi. Neh ding umlou phat in chun, gal a kibol thei tapon ahi hi. Hiche jeh a chu, ini kichol lou le, ipute ho hi, ana mat lou hi, ahi. Phaipi a songkul linpen chu Sajiwa Jail kitin, chulai a chu ana khum. Langkhat langa chu Kohima songkul ana khum uvin ahi. Akhut uva hatkol ana bupi uvin, ana kai uvin. songkul ana khum uvin ahi. Ahin, ipi bola ana kai thei ham tile, surrender bol uvin ti, pute hi nom lou hi. Jou bou nei jou lou va, iti surrender kabol ta ham, ati le. Hia chu, songkul ana khum. Songkul ana khum jeh uva hi, igam u hi ana lah thei lou ahi nahi. Hijeh a chu, tunia hi, kum thum le akeh ti pa hi, inung lah ding a le, kum thum le akeh ti kum thum val kisat hi jeh uva chu. Ahin, agom lama sei kit dingin chun sei u le hen, aning a kah chu sei le sao ding ahi. Ahin, lengkhang ahin, lengvai pute chu ini sah lou ahin, jo ding le jo lou ding ni boipi pouvin. Ipu ipa khang a pat na, tun kum a, ana kitoupha, koima chan le kikun lou, iti amo, iding amo noiya, kikun ding ham, tia hi, ini kisah piu ahi. Chutoh kilhon in chun, gal, kum thum le akeh jou hin gal ahung khit tan, amaho jong akihouvin. Tuni hon lengvai ipu uva, hitia hi, gam hi ipu pu uva le, thil hoi thil pha hung um ding tai, atiuvin, ana kinungle uvin. Hiva pat na chu, UN khang hi hung doh ahi nahi. UN khang hung doh a pat na UN in, akhohsah pipen chu, ipi ham tile, lengkhang a, lengvai pute koma, kagam u ahi, tia, ana chu tuntun ho le, kagam ahi, tia, ana sei ho jouse chu, homcha hijongle, holdoh a, nungsim phat kit ding ahi ti hi, UN danpi a aum in ahi. Chutoh kilhon a hi, langkhat lang a hi, ana che tan ahi. Thuthip nung hin, England dongkon a hin, Pu Solsap in Lampi Hedam le achate hi, ana kipui ahin hi. Ahinla, nam lentah khat, nam thupitah khat in, nam neocha khat ti ding dan hinte. Mi hetkhah lou, mi simkham lou, nam chu kichenpi thei lou dan ana um in ahin hi. Malai khang a chu dan hi dan ahi. Alen aneo akhai pon, dan chu dan hi jing hi. Achi le kichai jing, dan asukha kha chu sukha ahi. Chulai khang in chun England dongkon a hin Pu Solsap in jong abol thei chan hi abol ahi. Ajeh chu asen hangkoi, asen ji, Pi Helam chu puilut teitei ding ati ahi. Ahinla, ana puilut jou tapon ahin hi. Hiche jeh in chun England dongkon a hin ana kikah ahin. Dan chu dan ahi jeh in, bolthei ahung nei tapon, Pi Helam dalha in, achate sese chu, ijat nei ding ham tin jong kihepon. Akipui in, England gamsunga alut tan ahin hi. England dongkot kiti chu, tulai a mi pao a sei ding a, England Gate ti ding mai hinte o. Chutoh kilhon a chu, ana lut nei tan ahin hi. Alut phat in, Pi Helam hi adalhah tah jeh in, ama England dongkon a pat in, ahung kinungle in, Kol film ho jong athoh in, Pi Helam hi lungset umtah ana hi ahin hi. Akhangthah lai, amelhoi lai a chu, pute pite ho hin, pi le pute ho hin, Helam hoi dan chu, ni em tha em banga hoi, pah lei kha, pah that hoi dan chu. Mel hoi tah ahi nati uvin. Amel hoi tah ang chu. Sapten na chun ana dei hi dingin ginchat um in ahi hi. Chutoh kilhon in, tuhin UN khang chu ahitan, UN khang a hi thil kikhel ahitan, Lengkhang a chu ahat hat pa thu che hi. Tulai a hi aching ching pa thu che ta, hat hi ngai. Hin chun tulai khang a hi, UN khang hi ta jeh in, Kukite gam hi, gam khat hi gam thum hung kiso ta na hin hi. Lengkhang a chu gam khat na hi in, imi pong khom uvin, thakhat chan a nung ahi, 1904 lai a kikai. Kuki independent country, Kuki country kiti chu Sapte mama in, leiset vaipoten ana kai u hi in. Hiche ana kai jou uva hi, ipute ipateu toh hi, lengkhang a hi akikhen ding pon uva hi, pute koma hi, ipi na ngaichat uvam, ipi na dei uvam, tia hi ana dong u hi. Tulai ni hiche isei a le, eiho in, pute mingol, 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 lekha simlou, gam ana thum u henlang hile, tuna hi, hitia kigenthei lou ding, mingol, mingol, ina ti uvin. Amaho chu ibola isei u ham tile, ponsan le thina ana thum jeh uva hi, mingol, mingol iti u hi. Pute pate ho hin, miching ahiuvin, chihna kiti hi, beiti neipon, kei thi jongleng, kachihna hing ding ahin, kathina vang, keima khang a jong, jing le thai a kajumna le, kajana pang thei ahi. Thina vang hi achavei thei in, chihna vang hi amang thei pon ahi. Chutoh kilhon in, pute pate hi, mi kitah, mi hangsan, mi gunchu, gam le nam a dinga athisan u it louva thoh mi hijeh uvin, achihna ho hi aumdan in, ponsan ana thumna pau hi i oimo kei vang uva, pute hi ini doh lou jeh u ahi. Ken pute kadohna chu, pute ho hin, gam leiset le kinei a, ipi kithum ding ham? Gam leiset kinei a, akihu a le, aumna ahin, chutoh kilhon a chu, akipedoh pon, chutoh kilhon a chu, vannoiya vaipo, aminthang, sapkangte, lengte bang kadou thei a le, keiho jong hi, leng kahiuve ti ahi. Leng kahi jeh a chu, amaho koma chu, ponsan neipe in kati ahi, ati uvin ahi. Hiche ponsan hi, mi jousen asil thei hipon ahi, ponsan duh kiti hi. Eiho sil masanga pat a jong, leng masa ho, Pathen hinna lekhabu a isimdoh dungjui uva chu, leng loupi hon ponsan duh ana sil bang ahi. Mi loupi, mi thupi, vannoi leiset pumpi hi ana pute bang kasah thei le, amaho chunga kahe ti vetsahna a, ponsan chu ana kithum u le, amahon jong ana pe kit lou ahi, na hin hi. Ibola ana pe u ham itile, sappangte jong chun adetmo u ahi. Vannoi hi ti kipu a, koiman eidou ngam lou va, amaho eidou va le, amaho jong hi leng khat ahiuve ti vetsahna hi, ihaosa ho, galhang ho, gal lamkai ho chu, haosa ho chu ponsan eipeh u ahi. Chutoh kilhon a hi, eiho hi leng ihiuvin, aneo ihipouvin, alen ihiuvin ahi. Mi mo mi mi hipouvin, mi thupi, nam thupi, nam lente ihiuvin. Hia chu nam len tahte in ponsan ana silpi, vannoi a hi BC khang a pat le AD khang a pat a umlou ahi. Amavang eiho in isil khah u hi, leng British te noichang a kihetpi a seithei ahi, ahi hi. Kiletsahpi ding tah khat hi, pute pate in ini boldohpi u le, ini lamdohpi u le, ini tohdohpi u ahi, ahing jing e, vannoi a. Chutoh kilhon in thina tin ana thum kit uvin. Hiche thina ana thum u hi, ingaito a le, mingol in iti uvin. Thina chun ipi vetsahna ham itile, Gam leiset lentah inei u, hiche pi hi tununga hung khangtou intin, katute kachate in thakhum kiu hilouva, hem le thal jong hung ngai inte, ti vetsahna a, hiche thihnang hi gam huhna dinga, agam huhna dinga ana kithum u ahin, amahon jong gam leiset neite hijeh uvin, eina pe uvin ahin ahi. Midang in ponsan athumin, apepon, thihnang athumin, apepon. Eiho in ithum ho ipeh thei pau hi, amahon jong hin idalhah ding pouva hi, kichat le lungset le, lungset le kichat thua hi eina peh u ahin ahi. Hijeh chun tulai pute ho hin, tuni chonchan ding ho hi ana mu jeh uva hi, pute hi miching ahin, lungsuh to them ahin, atahtah hethei te ahijeh uvin chun, lekhasim mijong ana tiu ahin ahi. Chutoh kilhonin, tunin jong hi vetna le, lekha isim tauvin, ijong soh kei tauvin ahin ahi. Hijeh chun, lekha isim pou te kati poi. Tunin, lekha isim uvin eima ding cheh ikigel u le, ajo tah in, a Kuki ding jong um tapouvin, phung le phung, insung le insung kidou ding le kithat ding bou kigong tauvin. Jachat le um lheh jengin, hijeh chun tunin, thil neocha cha boipi ding hipouvin, thil len boipi ding Pathen in ikoipeh u ahin ahi. Hijeh a chu Kuki country kiti chu London a jong um ahin, muntina um ahin. Hijeh a chu Kuki country chu iboipi u ngai ahi. Hiche chu iboipi teng u chule, tuna hi gam thum in ikhen pau hi ikhen talou ding u ahin ahi. Gam khat chu gam thum kiso ahin, Bangladesh, Chin Hill, North East India langa sei dinga, tuni phaicham gam ahin, Assam, Arunachal ahin, abonchan keiya hi Kuki kiti gamsung ana hi ahin ahi. Hiche gam leiset lou hi neo ahipoi, alen alen ahin, Pathen in hitobang boipi ding, thil len boipi ding hi tulai tah hi ahol ahin ahi. Ajeh chu phaipi a pat a miho, miching ho le Chin Hill langa miching ho le Bangladesh langa miching ho gom koma UN a Kuki country ti chu hiche boipi ding hi Pathen ahol ahin, neocha cha ichen khompi uvin, tribe itiuvin, tunia tribe ho hi foreigner hung soh kei ahi uvin ahin ahi. Nanop nadam lou dia Kuki foreigner nahi bibi ding ahin ahi. Hiche jeh a chu tunia hi iboipi ding ho hi sai ni chan ti ahipoi, iboipi ding ho hi tejou ahipoi ahin ahi. Tejou lou boipi dinga Pathen deisah nahi ding hi, nasempa Pathen jong kipah ding. Nakijilna thisan hin tu nanu le napa jong tahnia lung hih leu chun alhagao bou a kipah ding ahi. Hijeh chun tunin i tribe chu inei u chu khoh poi, inei tau jongle, chuho hi boipi ding ahipoi ahin ahi. Iboipi ding u chu i nation u pau boipi ding ahin ahi. Hiche alentah iboipi uva le aumsa a kimu teitei ding u ahi. Chuteng chule natu nacha akhang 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 a rapture tah ahi. Nalungkim lou dam ding ahi. Tuni neocha cha boipi ho hi mu jong lehen, jing le achung achung a hol ding, amu talou ding ahi. Hia chu tuni hin Kuki te hi tukum a cheng hiuvin, Meitei te sanga masa, Tangkhul te sanga masa, Kolten jong gam anei masang uva, kivaipohna anei masang uva pat kitup kei a cheng hiuvin, hijeh chun tunin UN dan um ahin, hiche UN koma hi iche ding u angai ahi. Ahin, achaina kasei nom chu, UN dan um a le, UN lamkai hon, Kuki ti hi, gam khat a cheng kana hiuvin, nidang khat nung uva pat na hi, gam thum in ivaipoh ta jiuvin, kakihou thei tapouvin, kakimet nau alhasam tan, mun chom chom, gam chom chom a cheng dan a kaum phat uvin, North East langa ho jong hi, kum 100 val ti ding hisam hi, Kolte in eivetsun tauvin, hijeh in chun kagam boipi ding ho hi alhasam tan, chule, kachennau gam hi, keiho Kuki ti hi, Christian kahiuvin, Christian kahina a hin, alhom kahi tauvin, gam khat na kachen lai ding katam uvin, gam thum in, Bangladesh, Kolgam, Burma, Chin Hill, North East India langa hi, ga Indian gam thum in ipoh phat uvin, gam thum hi, doha neibol uvin, miching kanei pouvin, mithem ho, sum le pai ahem uvin, ikitohmosah jui uvin. Kal a khat le, Kol langa cheng ho jong, Buddhism ahin, Burma gam, Buddhism hijeh in kamiteu Christian ho sugen thei uvin, ijat na kathat uvin, asuh-eng se jui uvin, hiti chun lupna atosah pouvin, Bangladesh a kamiteu ho jong, Christian ho sugen thei uvin, hiti chun kasakho ho, illegal ti pouvin, langkhat langa, North East langa cheng, Hindu country hi in, Hindu te in, hiti ma chun Christian te ho hi, suhsimit na dingin, lungthim doha tampi abol jiuvin, hiti chun kagenthei uvin, naosen bangin kakap uvin, eikhoto dingu, achunnu bei bangin hinkho kamang tauvin, hijeh in chun, anu kom kom u le, border fencing get ding atiuvin, hitia hi, gam khat chu international boundary tin, gam thum soh a, palkai khum a, chet thei louva la ding hi, kachen khompi ho toh gon ahitan, Christian kahiuvin, kagenthei uvin. Eikhoto dingu hi, vannoiya, umlou tabangin kaum tauvin, UN dan aum a le, UN in, 1904 laiya, 1904 laiya nakai u, kapu kapate thisan lonna, ahuhna gam u, Kuki country chu, neihin tilou uva le, 1993 a pat in, kachen khompi ho, Tangkhul hon, kagam neisih lou deichatna le duchatna in, gal neibol uvin, keiho, tribe tamtah in eikhen uvin, tribe khat le tribe khat kihou thei lou in lhauvin, government in khat tribe sum atam putahpi in, achun chun in khat akasah in, ahile, Manipur government in jong, Manipur state noiya um kei uvin, thinglhang fund khat cha eipeh pouvin, thinglhang a ahung lut ding jouse, amaho thingnoi mi ho, Kolgam a apoi uvin, ZNLF, PREPAK, KYKL tampi ho hi, asang asang in vahlan nei uvin, thinglhang mite chandoh khat cha kanei tapouvin. Kagenthei uvin, chutoh kilhon in, Tangkhul te in, 1992, 93 in gal eibol uvin, kagam u, tampi tah hi, ilahpeh uvin, Pathen kahouna ho, Jesu Christa katahsanna ho, kahouna ho, houin, church ho jong, 300 val kadalha uvin, hiti hin isugenthei uvin, tuni gei in, abanin, 2023 in, 2003 in, hiche kachen khompiu phaichom Meitei te in, amaho state nei hijeh uvin, apum chang in akitho uvin, gal neibol uvin, gam tampi tah mama kachan kit tauvin, Pathen kahouna ho, Christian kahina ho, Houin kachonna ho sumangin, Pathen kahouna ho, houin jouse ihal piuvin. Hitichun, uinou dan, vohnou dan in idan uvin, kanumei ho jong akiu tolin, akai uvin, akhut ho dangin, alu thopal panga atah uvin, ahilou le, numei tamtah asuse uvin, hiti hin, mi kichep lutnan hinkho kamang tauvin, hijeh a chu vannoiya ju an dan um nalai a le, Christian kihon, keiho Christian kahi jeh uva, neihin panpi lou uva le, Kuki chate hi, Kuki Independent Country 1904 in ana kikai ta jongle, tuni geiyin kabulphu kahen lhah u hi akilhen thei poi, hijeh chun vannoiya Christian kachan khompi ho hi in, ahilou le, ju an in, neihin kithopi uva, neihin lungset phat uva le, keiho Kuki chate hi, rapture tah a hi, itai genthei tah a kou ding u. Ipopo teu gam hon, foreigner ti ding u, kala refugee ti ding u, hitia hi, kichep lutna inei ding u, suh-eng setna inei ding u, anop nop itha ding u, anop nop ivoh ding u, hitia hi, puldon lun hi toh hin, hinkho kaman ding uvin, aum tan, hijeh chun tuni in, keiho a konin la imacha um tapouvin, namdangte chenkhompi hon, neihin lungset uva, Christian country khat kanei theina diuvin, Kuki country chu neihin semdoh peh uvin, neihin pondoh peh uvin, ti ahi. Tunia Kukite genthei na hi asan tah jeh a kahin sei ahin, hitobang thu hi akisei a le, social media dunga jong hi kikiman ahi. CM Biren in anop nop aman in songkul akhum in, gam a eipute hovin pao theilouva eilhou eilhau ahi. Tunia hi kanam gentheina asan behseh jeh a kahin sei ahin, koima kanoise pon ahi. Tun ka pastor ho jong tampi athat uvin, ka lhacha ho jong hi imacha neigelpi pouvin, Christian, Kuki Christian ho hi mi in ima neigel tapouvin ahi. Hijeh chun tunin Kuki Christian te ho hi kasakho ho, hoitesel a ache theina dingin, ju an in, neihin kithopi uvin, neihin panpi uvin, vannoiya panpi ngaicha kahi toh lhon a, Christian ten neihin panpi uvin tin kahin sei ahi. Seikhel lou ma le, ana kingaithem u hite.